Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I la Futuwo Tanka Kafoo moolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali ziyaara, n na ali baadiŋmaa Lamin Dampha. Bii n na kacaa be tara dendiŋ miŋ na, wo lemu futuwo ti, fondiŋkeelaa. Ntolu yaa niŋ baari musoolu ka naa futuu jamaa jamaa, n na ɲolu si a kumandi buntundaa la walla musukundaa to, ye a yaamari ka futuwo muta ɲaameŋ, aniŋ ka a keemaa horoma, ka a kee la feŋolu tanka. Niŋ wo bota jee, baaba ɲolu si a kumandi, ye a yaamari ko a ɲanta a keemaa horoma la ɲaameŋ. I ɲanta ke la bendaŋolu ti, i kana ke lanseetoo ti. Wo siifaalu naa jamaa le ka baari musoolu yaamari. Bari niŋ i naata fondinkeelaa la, fo wo maŋ ɲaŋ na ka ke ba? A ɲanta ka ke le haŋ kay. Because niŋ i naata ka a jiibee bii ntolu fondinkewolu jamaa jamaa, niŋ i naata diinoo la karoo la aniŋ futuwo la karoo la, m be ɲoo saba kaŋ kuulu la minnu ye a loŋ ko i maŋ nafaa soto, walla feŋolu be jee minnu ye a loŋ ko wo le sunnoo bambanta daŋ ntelu ka ɲoo saba miŋ na. Kaari ye a booraa la bula, kaari maŋ a booraa bula, kaari ye a la kurutisiŋo le kuntu, kaari maŋ a la kurutisiŋo kuntu, ɲoo saboo be ɲiŋ ne to. N ka sunnoo le balundi, moolu ye sunnoo ke ɲiŋ ne ti. Bari sunnoo be jee miŋ ye a loŋ ko wo le fisaata booraa buloo ti, aniŋ kurutisiŋ kuntoo. Because hadiisa kiliŋ te jee miŋ naata a ko i ye ko, ali bee fisamante wo le miŋ ye a booraa bula. Walla ali bee fisamante wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a la kurutisiŋ kuntu. Hani. Sunnoo le mu kurutisiŋ kuntoo ti aniŋ booraa buloo ti, n kana ɲoo misunderstand. Bari, ka i la musoo muta ka kaayaa a ye, ka i la musoo topatoo ka a muta kuu, wo le sunnoo semboo warata booraa buloo ti, fo m maŋ laa wo la baŋ? Haŋ kay, because hadiisoo naata le miŋ be koyiriŋ, kiilaa ye a yitandi, ali bee fisamantewo wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a kaayaata a la musoo ye. Ko ate le mu ntolu bee fisamantewo kantaa, ate kaayaata a la musoo le ka tambi moo bee la. Fo ntolu niŋ m be a fo la sunnoo, sunnoo, fo ɲiŋ fanaŋ maŋ tara sunnoo ti ka kiilaa sallallahu alaihi wasallam ka a bula n nooma ɲooyaa ɲiŋ kuwo to ka kaayaa n na musoolu ye ka i muta kuu? Bayiri Ala ko moo wo moo alikiyaamoo loo luŋ i te i siŋo wutu la, i maŋ i ɲininkaa kuu naani la. A be wo kuu naanoolu kono i la marafeŋo. Kaatuŋ kabiriŋ bee ye a loŋ ko arrijalu qawwamuna ala nisaa'i. Ko musoolu, Ala le ye kewolu ke maralalaalu ti musoolu kaŋ. Kabiriŋ i ye ke caretaker ti musoolu kaŋ, wo to i te i siŋo wutu la alikiyaama, Ala maŋ i ɲininkaa i ye wo musoo muta ɲaadii. M be ɲiŋ sunna balundoo bee la, m be ɲiŋ sunna ɲoo sonkandi sunnoolu. Saayiŋ ŋa ɲoo ɲininkaa baŋ. Karannaalu minnu ko karanta, ntolu maŋ karaŋ, minnu mu karannaalu ti, minnu be moolu fitinandi kaŋ sunna kuwo la, aniŋ minnu dammaalu be fitina ɲoo saba kaŋ sunna kuwo la. Nte le ka sunnoo balundi. Ali ŋa n faŋ ɲininkaa, ntolu bee le mu de, m maŋ n faŋo daa bondi jee. Moo jelu le mu miŋ ye a loŋ ko, niŋ a wulita somandaa ka a la musoo jiibee, a ye kuma diimaa fo a la musoo ye? Walla a ye kuma diimaa fo a la musoo ye waati la miŋ ye a loŋ ko musoo be lafi la a la le. Walla a ye a musoo sawura ɲooyaa buŋ kono faŋ fiyaa walla kuu doo teŋ miŋ ye a loŋ ko a be a la musoo kontaani, ka kuma fo a ye ka a la musoo kontaani. Ka a je ko miŋ ko m be ɲiŋ miŋ fo kaŋ n na musoo ye, m be a seewondi kaŋ ne, Ala be m baraaji la jee le, sunnoo le mu, jelu le ka a ke? Jelu le faŋo ka sii i ye paree ko bii m be m paree la ŋa n seerandi n na musoo ye, ka a je ko miŋ ko musoo ka i seerandi, i fanaŋ ye a ke sunnoo ti ka i seerandi i la musoo ye? I ye a loŋ, n kana a je ko miŋ ko, kaari wolu ye diinoo le karaŋ. Yoo, niŋ ite ko i ye diinoo le karaŋ, ite ka kiilaa la sunnoo le balundi. I kuŋo faata ɲaa wo ɲaa, kiilaa la kuŋo faata i ti sallallahu alaihi wasallam. I soobeeyaata ɲaa wo ɲaa, kiilaa la soobeeyaata i ti sallallahu alaihi wasallam. Bari wo ka a la musoolu, a ka i kacaa ɲooyaa le, a ka i sawura ɲooyaa le. Hatta a ka futa ɲiŋ to faŋ, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko moo te a soosoo la, aniŋ Naa Ayisa naata ka ɲoo bayindi fonkoo ke le, ɲoo saabamboroo ke le. Bii ustaazu kundaa be jelu le kuma la i ka a ye ko, a ko a la musoo ye ko naa ŋa naa ɲoo bayindi fiyaa. A be a fo la ɲiŋ kuntaŋyaa kuwo. Anduŋ ntolu ko, i ye a loŋ, karannaalu le ɲanta ke la exemple o ntolu ti. Nte maŋ a fo moo bee ye ka a ti, bari ali exemple o set baŋ. Hani moo kiliŋ ne be wakiili la. Ko bari a foloo a si ke noo a be koleyaa la. I ye wakiili, i ye exemple o set moolu ye. Because niŋ wo nte futuwolu be maneeriŋ baake le. Muŋ ne fente moolu ye futuwo bee miira ɲaakuyaa ti. Kewo ye finti a ye naa, ɲaa be kuyaariŋ always. Kee jumaa lemu, niŋ a naata a siita, a kontaanita, a ko a la musoo ye sii jaŋ, ŋa n kuŋo lee siŋo kaŋ. I niŋ a ye tara kacaa la. Ɲiŋ mu sunnoo le ti. Bari kee jelu le ye misaali ɲiŋ na, fondinkee kundaa soko minnu ko karanta i ka diinoo le faasaa? Jelu le ka i misaali ɲiŋ na? A feŋ baa bee le musoo be kumboo kaŋ a bulu la a la buŋ kono. Wo le mu tooɲaa ti. Musoolu be bataariŋ i kono, baari musoolu, i be bataariŋ buŋ kono. Bari banta i ye i faŋ ke annabiyemoo ti, i ye i faŋ ke malaayikoo ti. So, waati jumaa lemu, ntolu be finti la, walla ntolu be haaɲi la ko, kiilaa la sunnoo futuwo la karoo la, ka n na musoolu kontaanindi, ka n na musoolu muta kuu, m be haaɲi la ka a yitandi kene waato. Jelu le ka a la musoo faŋo buloo muta noo, m be doo kaŋ? Aniŋ a ye siloo bula. Moolu si a fo, haa, kaari ɲiŋ wo buka malu ko, ɲiŋ ye a miira dammaa le futuuta. Moolu be miŋ fo la, let them say it, i maŋ kuu noo wo to. Bari ite ka sunnoolu balundi, i ye jiki ɲiŋ na ko i be wo baaroo miŋ na, Ala be i baraaji la a la le. Fo wo le maŋ ke tooɲaa ti baŋ? Jelu le ka ɲiŋ ke noo? Especially minnu ko karanta, n ka wolu le ɲininkaa. So, waati jumaa le ntolu be n na musoolu muta kuu la? Because niŋ n diyaamuta musoo le, siiɲaa jamaa n ka diyaamu baari musoo le, bari tooɲaa waatoo siita le fanaŋ ŋa diyaamu n dammaalu teema baŋ, fondinkeewolu. Jamaa jamaa fondinkeelaa n ka musoolu muta ɲaameŋ, a maŋ tara kuu. Ite te jelu la i la musoo fee? Kee jelu le ka naa, niŋ i la musoo ko a be feŋ ke la, a ko a be booraa sandi la walla a be kuŋ, hey, m bula baŋ, nte be hawujiriŋ ne. I ye a bee ke a niŋ soobeeyaa ti. Bari i ko ka miŋ na sunnoo balundi, wo sonta wo siifaalu la, a niŋ a muluntaɲoolu. Saayiŋ nte niŋ ite le mu jumaa ti, minnu te wo ke noo la? Jelu le ka sii, a niŋ a la dimbaa la, a dimmusoo la, a dinkewo la, a niŋ i ka sii ka kacaa? Doolu saŋ ka lafi la baŋ na le faŋ, i niŋ i diŋolu maŋ sii i ye kumoo bula ɲoo teema. Lonci lemu, i ko karambuŋ-joo, i ko fenkoo be jaŋ na, ok, taa walla ali kana taa. Ɲiŋ ne be i niŋ i diŋolu teema. Waati jumaa lemu, m be sunnoo daa fanundi la, miŋ be bo la, ka bo booraa buloo to, aniŋ kurutu sinkuŋ to, a kana daŋ wo la. Because ka kaayaa i la musoo ye sunnoo lemu. Ka i la musoo muta kuu sunnoo lemu. Ka i la musoo sawara ɲooyaa kuwolu to sunnoo lemu. Ka i la kanoo faŋo yitandi i la musoo la sunnoo lemu. Fo wo maŋ ke sunnoo ti baŋ? Bari kee jelu lemu bii, ntelu minnu be ɲoo saboo la, nte mu sunna moo le, i maŋ ke sunna moo le, ntelu le ka sunnoo balundi, ate de. Atelu mu fake sunniyolu ti. Ntolu kono jelu lemu miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ sunnoolu balundi kaŋ, ka a la musoo muta kuu, ka a la musoo horoma, ka a respect? Ntolu bee ye a loŋ ne kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a la musoo horoma le, a ye i buuɲaa. Ntolu jelu le ŋa n na musoolu horoma wolu kono? Ntolu jelu le ŋa n na musoolu buuɲaa i kono? Bari ntolu faŋolu jelu le ye a loŋ ko niŋ n na musoolu mutata, niŋ ɲaajiyo naata n kaŋ, n ka loo i ye musoo muta, i ye a ɲaajiyo taa, i ye i bulu kundiŋo taa, i ye a ɲaajiyo fita, ite kewo faŋo? Kee jelu le ka a ke? Kee jelu le ka a ke? Doolu faŋo niŋ ali be mantaa beŋ ne, i niŋ kumboo ka naa, ite ye wo le ɲaa soto. Doolu be jee faŋ i la musoo si niikuyaa kuwo faŋo soto. Ite miŋ ɲanta ka a sindi, ka a jusoo tenkundi, ka a jusoo sumayandi, ka kuma diimaa fo a ye, walla ka a jikindi, kuwolu minnu be koleyaariŋ, Ala be sooneeyaa naati la naŋ. I ka a fili siiriŋ wo niikuyaa niŋ kuu koteŋolu to. Ite la haajoo te musoo bala fo niŋ futuwo siita. Waati jumaa le m be sunnoo balundi la futuwo la karoo la? Because bii futuwo la problemoolu minnu bee be keriŋ, niŋ i ye a jiibee 99 bee maŋ tara sunnoo le balundi kaŋ futuwolu kono. Niŋ sunnoo be baluu kaŋ futuwolu kono nuŋ, futuu jamaa tiɲaata, i te tiɲaa la. I la musoo i ye a kanu, i ka a fo a ye, a tuloo ye a moyi, sunnoo lemu. Sunnoo lemu. Ka jeeki jeeki, ka i la musoo sindi, i ye a fo a ye bii wo m maŋ taa dulaa to, n niŋ ite le bi naa kacaa la, sunnoo lemu. I be jikiriŋ ɲiŋ na ko Ala be i baraaji la le. Futuu ɲoomaalu teema, ite ka kuma diimaa miŋ faŋo fo i la musoo, wo faŋo dammaa mu baraajoo le ti. I ye smile miŋ, feŋ wo feŋ ke i la musoo ɲaadaa bala, a bee mu baraajoo le ti. Hani domoroo le walla feŋ be i la musoo daa bala, i ye a bondi jee. I ko ka sunnoo le balundi, Ala be i baraaji la a bee la. Bari jelu lemu, i daa bondi teŋ, i daa be fenkeriŋ teŋ. Fo ɲaama ɲiŋ jebele, i be finti la moolu kaŋ teŋ. A bee niŋ kuma seriŋ. Waati jumaa lemu saayiŋ, n na sunnoo be bo la booraa niŋ kurutu sinkuntoo to? Sunnoo be duŋ na futuwo kono puru nte niŋ ite bee na nafaa, aniŋ diŋolu la nafaa, puru diŋ barikamaalu ye soto jee, n na futuwolu ye labaŋ. Waati jumaa lemu? Fondinkewolu, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo jamaa be wuuri kaŋ ɲiŋ social media, ɲiŋ jamaanoolu, WhatsApp groupoolu to, Facebookoolu to, dulaalu to, taariŋ. Sunnoo la, nahnu ahlul sunna wal jamaa. Niŋ i ye wolu jiibee 99, a bee la musoo be kumboo kaŋ a la buŋ kono le. Feŋ te fo kewolu la musoolu maraɲaa. Fo feŋ te fo kewolu be dictatorship miŋ taamandi kaŋ futuwo kono. Hey, waati wo waati n ka a fo musoolu ye ko diŋolu la barakoo be musoolu le bala. Diŋolu la ɲaatotaa be musoolu le bala. Diŋolu la kendeyaa be musoo bala. Tooɲaa, m bee sonta. Bari futuwo doo be jee, musu fanaŋ buka lafi i ye sii wo kono de. Futuwo miŋ be niŋ nendiroo, a be niŋ kajafiroo, a be niŋ keloo. Futuwo miŋ ye a loŋ ko i maŋ right faŋo soto kewo la karoo la. Hani faŋo, ite te futuwo faŋo decide noo la. Futuwo doolu be jee faŋ, kewo niŋ waatoo miŋ na kewo suulata musoo la, wo tumoo dammaa lemu futuwo ka ke noo. Bari kewo be ka i prepare ɲiŋ kamma, a ye i laa ko musoo be suula la futuwo la. Waati jumaa le m be sunnoo balundi la futuwo kono? When? Waati jumaa? So woto waatoo siita le ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, fondinkewolu. Ŋa sunnoo bondi n neŋo dammaa kaŋ, a ye finti mankutoolu to, aniŋ baaroolu to, aniŋ n niŋ n na faamiliolu teema. A ye foloo n na suwo kono foloo, janniŋ n ka naa sunnoo kele moolu kaŋ bantala. Woto ɲiŋ mu kumoo le ti miŋ ye a loŋ ko n lafita n niŋ brothersolu le ye a seya. Ali ŋa sunnoo balundi futuwolu kono, puru futuwolu la siimaayaa kaŋ, aniŋ futuwolu la barakoo kaŋ. Sunnoolu, i lanfubaata le futuwo kono, n na futuwo la sunnoolu lanfuta le de. Haa, n na futuwo la sunnoolu, i lanfuta baake le. Woto niŋ n futata jaŋ, n si kumoo loo jaŋ, n si a fo ali ye ko, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɲiŋ mu ɲoo konoto diyaalu ti doroŋ, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Lamin Danfa, m maŋ wuli moo kamma kajafi kamma walla kuu doo, bari ali ŋa kata ŋa sunnoolu balundi n na futuwolu kono. A ye bo n neŋo dammaa kaŋ, a ye bo booraa niŋ kurutu kuntoo dammaa to. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.